Офицерты кӕлӕддзаг хӕдзар цалдӕр азы Дзӕуджыхъӕуы ӕвидауц кӕны. Уый дӕр ма ницы, фӕлӕ йын ныккӕлынӕй тӕссаг у. Афтӕмӕй та дзы сывӕллӕттӕ бон-изӕрмӕ тезгъо кӕнынц. Сабитӕ сӕхи аирхӕфсыны тыххӕй арӕх балӕууынц зӕууат бӕстыхайы. Стӕй дзы канд уыдоны нӕ фендзынӕ. Офицерты хӕдзар рагӕй дзырддаг сси. Кӕдӕм базилдзысты, уый бӕрӕг нӕу, уӕвгӕ йын цы кӕнынмӕ хъавынц, уый дӕр бӕрӕг нӕу. Фарст райхалыныл бакуыстой нӕ уацхӕсджытӕ. Кӕй ма бауырндзӕн ӕмӕ ацы калд къултӕ кӕддӕр афицерты хӕдзар у, 100 азмӕ йыл цы нӕ рцыди, ахӕм нӕй. Фӕлӕ мӕнӕ ахӕм уавӕры никуы уыд. Рӕстӕгыл нӕ бацауӕрста, уӕдӕ дзы цы зынгсирвӕзтытӕ рцыд, уыдон дӕр ыл тынг фӕзындысты. Сарӕзтой йӕ нудӕсӕм ӕнусы Дзӕуджыхъӕуы ӕхсӕнадон ӕмбырды хъӕппӕрисӕй. Уыди фысымуат, уый фӕстӕ ресторан, стӕй ӕфсӕддонты къухты бахауд. Уыдон дзы сарӕзтой афицерты хӕдзар ӕмӕ дзы кӕд сӕрыстыр уыдысты, уӕд дзы ныр раппӕлинагӕй ницыуал ссардзынӕ. Архитекторы цӕдисы зӕрдӕ ӕвӕрынц, бӕстыхай рацаразӕн кӕй ис, уый. Къултӕ нырма фидар сты, фӕлӕ дзы цы саразой, уый нӕ зонынц. Вот те мероприятия активные, которые здесь Раздӕр дзы цы куыст кодтой, уымӕ ныр дӕр ис бавналӕн, фӕлӕ бӕстыхай хъахъхъӕнинаг историон объекттӕм хауы, уый тыххӕй дзы адӕмӕн уӕвӕн нӕй. Тӕссаг уыдзӕн се дасдзинадӕн. Уӕдӕ йӕ алыварс хӕдтулгӕтӕ куы сбирӕ уой, уӕд ыл уый дӕр ӕвзӕрырдӕм фӕзындзӕн. Ныртӕккӕ бӕстыхай кӕйдӕр исбон у, уымӕ гӕсгӕ, цы дзы саразой, уыцы уынаффӕ хицау йӕхӕдӕг хӕссы, ома, цы йӕ фӕнды, уый. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг архитекторы ныхӕстӕм гӕсгӕ хъуыддаг ӕнцон нӕу. Цӕмӕй дзы исты саразой, уый тыххӕй уал хъӕуы горӕты хицауадимӕ баныхас кӕнын. Уыдон та фыццаджыдӕр цӕрджытӕ цы зӕгъынц, сӕ хъус уымӕ дардзысты. На сегодняшний день собственник Абоны бонмӕ бӕстыхайы хицау ницы уынаффӕ рахаста, йӕ фӕндоны тыххӕй нын ницыма фехъусын кодта. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй йӕм иу хъуыды дӕр нӕй, ацы бӕстыхайӕн цы кӕна, уый тыххӕй. Бахӕс ын кӕндзыстӕм, цӕмӕй уавӕрмӕ ӕркӕса ӕмӕ йӕ бабиноныг кӕна. 2013 азы Уӕрӕсейы Федерацийы Хъахъхъӕнынады министрады бӕстыхаймӕ кӕсын нал сразы ис. Уымӕй фӕстӕмӕ куы иу къухтӕм бахауы, куы иннӕты. Ныры хицау ницы дзуры. Уӕдмӕ та архитектортӕ хъуамӕ сбӕрӕг кӕной бӕстыхайы уавӕр, йӕ ӕдасдзинад ӕмӕ фидардзинад. Сӕйраг фарста у, рацаразӕн ӕй ис ӕви халинаг у, уый. Стӕй бӕрӕг уыдзӕн, цы дзы саразӕн ис ӕмӕ дзы куыд пайда кӕнӕн ис, уый. Ныртӕккӕ уый тыххӕй нӕ дзурдзыстӕм. Зӕгъдзынӕн ӕрмӕст уый, ӕмӕ бӕстыхаймӕ нӕ хъус дарӕм, кусӕм ыл. Цалынмӕ нын архитектортӕ бӕлвырд дзуапп нӕ радтой ӕдасдзинады домӕнты тыххӕй, уӕдмӕ кӕронбӕттӕн уынаффӕ нӕ рахӕсдзыстӕм. Сӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ бӕрӕг уыдзӕн, бӕстыхайӕ куыд пайда кӕндзыстӕм ӕмӕ дзы цы кусдзыстӕм, уый. Куыд ӕй бамбӕрстам, афтӕмӕй афицерты хӕдзармӕ фидӕны цы нхъӕлмӕ кӕсы, уый бӕрӕг нӕу. Ничи йӕ зоны. Уӕдмӕ та уал ма дзы цы баззад, къултӕ ӕмӕ саст рудзгуытӕ, уыдон дарддӕр кӕлынц ӕмӕ сӕттынц. Сабырдзинады проспекты зарджытӕ ардӕм дӕр хъуысынц. Йӕ рӕзты та алыхуызон ӕнӕбакӕнджытӕ рауай-бауай кӕнынц. Гогаты Марат, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.